E' stato il baro qui si spoglie a fare un po' di dettaglia Dino sta preoccupato Guarda da sei com'è, no qui si fa pallone Se dino dov'è chi si è arrivato? Una volta che avevi la barca dei feri Questa è arrivata molto bene Un'armo malissima Questa è divina Inca volare Inca volare Inca volare C'è un barco Sette Incavolare